Pohon jati ya, roboh guys. Kayak ditumbang guys. Belum menaik mobil guys. Guys, rumahnya kita angin topan. Angin topan guys ini guys. Ini sampai atas sana guys.
tim penanggulangan bencananya udah datang ini, motongin kayu-kayu sama mau nyambung kabel listrik guys. Motongin kayu-kayu yang udah tumbang, yang ke rumah-rumah itu dipotong guys, sama yang di jalan-jalan itu. Ini tim penanggulang bencana alam dari kota Sukoharjo guys, sudah datang. Ini udah habis maghrib guys, habis maghrib. Ini kayunya tadi udah di Sinso, udah dianu semua guys. Ini tinggal PLN nya nih, bagian dalamnya udah siap.